11 business place dem for side wey dem call am say food market for Bamenda e don catch fire. Sabi say this fire e start for 12 o'clock for Saturday night, sotey for early Sunday morning time. How the thing e be happen and even suffer wey army rescue people dem get as wey dem be get for lost fire for Bamenda, we go talk for wuna this afternoon as wey the thing e pass for that side so for food market for Bamenda. We go turn back for talk this palava too, accident wey e happen for that side for Njugulu. Sabi say na road for that side for corner Mombo, na motor sef sef wey e waka on top sand wey e don throway for ground or stone. We go talk that one this afternoon. We go take wuna too, we go for inside Kumba for Mabanda. Sabi say Oga divisional, Mama's divisional officer for that side, dem dey call yi Ewane Epule Veklin, yi sef sef and Mabanda people dem, dem don take today wey na country Sunday for that side so for try for chapia government school Mabanda wey e dey so grass e don cover the whole place. Dem say school e get for start for September. Chapter 2 for Mandamba, sabi say na Saturday wey Nigeria e knack Mandamba, e comot dem for ndamba. Egypt sef sef wey na dem dey happen the competition yesterday, na South Africa too e comot dem. The same day wey Mandamba be comot, the same day too Egypt e comot. Today we go talk that palava small. And the other corner side, as wey fun e don comot for social media on top this palava, we go show am for wuna this afternoon. Newspaper dem sef sef, dem get their own for talk for we. We go show am for wuna as wey dem get their own tori for talk. Big Pa talk for this afternoon, e dey tell we say tumbu e like for chop na die person yi skin for seka say e no want for die anyhow like mosquito. I say tumbu e say e like for chop na person wey e don die yi skin for seka say e no want die like mosquito wey dem dey kill am anyhow when e land for suck blood on top person yi skin. Na Sango Tikumusu Kasa Achale for Synod Office, Buea side, na yi send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon again. We glad we don join hand again for this side for Equinoxe Tori House. Chapter 1 for tori for this afternoon, we go take wuna talk this palava for accident wey e pass. These people dem wuna see dem so, dem be dey na inside motor, and that motor, all indications show e comot na for Die, for that side for West, e dey turn back for Douala side here, wey their motor e climb on top gravel wey different motor dem dey carry gravel. Dem don leave am, dem don come make am the gravel throway. As wey the motor too be dey come, na so the motor e turn turn, e tumble side on top that gravel. Na for side wey dem call am say Njugulu, and that place e dey na just for corner Mombo inside the Littoral Region here. The motor sef sef tumble side sotey time no dey. Lucky too say no one man e no die, according to tori wey e enter for we ear. Na for seka the gravel dem so wey dem don throway am for ground, wey na big motor dem come carry am pass, wey dey make am too this motor wey be dey come with plenty speed, e tumble side on top this place. Sabi sef say as the motor tumble side, we get glass for motor too wey e chakara, and people dem dey use the road, dem dey blame that big big motor dem wey dem dey carry sand sand, for seka say when dem go carry that gravel dem dey come, dem no dey cover am for say make the gravel e no dey throway for road. If you look for road fine fine, na the gravel dem that wey dem don throway throway only on top the same road. Na we road this, national number 5, if we no make mistake, wey e dey comot Douala sotey you reach for that side so for West Region. Na the road that wey e make am so accident e pass yesterday, after wey people dem dey carry gravel, dem don come make am gravel e throway for there. Governor Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, e be dey for West Region. E be dey turn back, e see as wey this accident happen. E sef sef e stop e own motor wey comot for West Region for see the thing wey pass and for talk ashia for the people dem wey dem make this accident, wey dem comot too na so so for cry die. Sabi say plenty people dem dey blame na this big big motor dem wey dem dey go carry gravel, then dem no dey cover am according to wetin wey law e talk am. Lucky too say Governor Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, e see the thing. I hope say e go put special attention, special eye on top the palava. Na some other man that wey dey vex say e dey so e kombi dem, dem no dey ever respect commandia wey dem don give am. Make we hear wetin wey people dem for that side for Njoglo dey talk for Jacquino Molo. I hope say na the njungu, because e don over plenty for corner road. E don plenty for corner road. So if you wan dodge, you pass on top that njungu, you see, you slide go for corner wey no fine. And two, with wrong. Camion go load stone sotey e dey pass number for camion. E wan take virage so, other dey throway all motor for here. Waka, you go see am, vitre no dey. Waka, you go see am, vitre don bublu all. Be say ngomna be comot loi say dey charger camion, dey bâcher. When dem dey charger, dem no dey bâcher, dem dey pass, all man dey see am. You go do how? You go put stone for roof for hold yi? You be ngomna, na ngomna no dey do yi own work fine. Yes, na people dem that wey Jacquino e be put microphone for dem mop as wey this accident e pass for inside place wey dem call am say Mombo. Chapter for fire, chapter for fire, we enter for food market for Bamenda. As wey I talk, na around 12 midnight wey people dem sef sef dey shidon for corner of food market inside Bamenda dey see as wey smoke and fire e dey comot for side wey dem call am say food market. Dem be only turn up, dem dey hala na fire, fire, fire. Sotey last last, dem check sense say e dey so, make dem call army rescue. E be don already be 12:30 for night wey some people dem be dey sleep, dey one dem be dey hala. Na so too Captain Big Man, Senior Warrant Officer Taku Paul and yi lamboy dem wey dem dey fight with the fire, dem land for that side for see as wey dem get for work on top this fire. Sabi say from 12:30 or 12:30 something wey dem land for that side, sotey for morning time. Amos, make we just continue for talk on top this palava. Na tori wey we dey talk am, make the tori continue. For night, sotey for daytime, Taku Paul and yi people dem, land people dem dey lost fire. All dem, dem be so so remain for that side for food market for Bamenda wey fire e don catch. Sabi say this food market no be na the number one time, no be na number two time, no be na number three time wey we dey talk palava fire. Army rescue people dem, dem be suffer over before dem be wan even lost that fire for that side. For seka say plenty people dem store, dem lock am with the padlock, and way for broke am sef sef e no dey. So as wey dem dey struggle for broke, na so too fire e be dey catch for inside dem store. Dem get for take iron by force store dem. As wey dem see am say that one e no go work, na for there wey dem sef sef one time dem only start for broke na wall. Yes, na the suffer that wey dem suffer for inside this fire. For army rescue people dem dey knack even gate sotey gate for open e no be dey easy. As so wuna dey see am so for that photo wey e no be dey for dem at all at all for lost am. So dem start broke na wall dem for enter for see as wey dem get for lost that fire wey e catch. Tori wey e enter we ear, e tell we say na 11 business people their place e burn. Inside this 11, we be get one dem wey dey so, dem be dey sell baby thing dem. We get one wey e be dey sew. We get even bookshop, as wuna dey see am for that place for dey. Bookshop too wey e be burn for that side for food market inside Bamenda. So as wey you dey see the hole hole dem so, na the only way that wey Senior Warrant Officer Taku Paul and yi lamboy dem, dem be only get for broke am before dem enter, for seka say all the door dem for that side, dem be get two two door dem, and na strong door dem wey dem no be fit for broke am anyhow. So this 12:30 wey dem be land for dey, sotey for daytime, na im wey you see this army rescue people dem inside Bamenda dey turn turn for see as wey dem go lost this fire dem, so that the fire e no go continue for enter for different side. Senior Warrant Officer Taku Paul e talk for Mbu Stella the kind of suffer wey dem suffer for lost that fire. We receive phone call say fire dey for food market. So we did everything possible say we reach here as early as possible. We come, we see am say heavy flame dey be come out from this apartment. So the only thing we get for do na for do everything for limit say make the fire no go into other shops that were nearby. The difficulties wey we get na say the doors dem for the shop dem be over reinforce am. We no fit open the doors dem easily. You open the first door, second one, third one, then so many locks. So the only thing na say we be like open holes dem for walls and then start quench fire through that holes. Senior Warrant Officer Taku Paul wey dey comot for do intervene time wey fire dey catch. After that one, wey dey broke am. Make we enter for inside the business place dem. As wey I talk, this one na the bookstore that wey wuna dey see am so, wey fire e burn all thing for inside that bookstore wey e dey na place wey dem dey sell book. As wey I talk, the people dem only come, dem come struggle for see whether some one book go dey wey fire no touch am. But as wey the man dey dig dirty, e dey dig am, e dey comot, e dey dig am comot. Na so so one dem wey dem don burn. The one dem turn turn pick one or two thing dem for inside the business place dem. As wey smoke e be so so dey comot for seka this fire wey e catch for that side. For window wey we turn up, wuna dey see am say the heat e be over dey plenty. Now, I sabi say wuna go dey ask, Ambassador, wetin e really make fire e catch? Na people dem put the fire for dey, or na who make fire for catch? According to tori wey enter we ear, we own investigate, wey we don finish investigate, e dey try for tell we say light e no be dey for inside the place. As wey light e be turn back, light e be come with e plenty power. So as wey e come with e plenty power, na so this palava too, fire e start for that side. So plenty business people dem, 11 business people their place e burn. One dem wey dem be fit for comot thing dem, like the place wey dem dey sell baby thing dem, na one that wey dem dey sell baby thing dem wey dem so so comot one one wrapper dem wey dey so dem be fit for see am. So the fire e carry sotey 11 business people their place. We hear say even garage e be dey dey wey the fire burn am. You get a bookshop, we get even tailor and other people dem wey dem losses for inside here. Dem only wake up for some time for come see thing wey fire e don do am. Army rescue people dem sef sef, work e no be left dem. Make we hear wetin wey one person wey e go for the place wey fire burn, e talk e own, na e brother e business place e catch fire. Well, as I see the situation, I just talk say make we keep am na for God yi hand, because we no fit know wetin wey don happen. Whether na some person or no be some person, well, all na for God. So na all my thing that I fit just talk say make we keep am na for God yi hand. Na God know wetin wey fit do. All na for God, according to wetin wey that man sef sef e talk for Mbu Stella. We go left chapter for fire. We take wuna enter for Nkongsamba 3 for talk on top this palava die. Some kana wowo die, as we dey waka so for on top okada, we dey take wuna enter na for inside bush wey this 12-year-old boy wey dem dey call yi say Jordan Idris, according to tori wey e enter for we ear, e be write SEP, and SEP for English na first school leaving certificate. Yes, this 12-year-old pikin, dem call yi na Jordan. E make plenty people dem dey cry inside this compound. Sabi say this pikin, e comot for house say e wan go look result for yi SEP. Dem no see the pikin. Only for morning time dem wan come see am say pikin e don go hang for inside compound. Plenty people dem sef sef dey cry, plenty people dey ask question, why this pikin go take e own hand, e hand, e go hang? Other one dem dey talk say na investigate e dey for on top this palava, as wey sotey now dem never fit for believe say pikin for 12 years e go even sabi for tie rope for e neck, not to talk say e go hang e neck, whether na say na e fail book or na how. Sotey now, this confusion dey for inside family for Idris Jordan, 12-year-old pikin wey e be write wetin wey dem dey call am say SEP, for English na first school leaving certificate. As wey we comot for bush side wey Jordan e hang, we go for their own compound too, country people dem. Inside their own compound, mami for pikin e dey cry. Pikin for mami, e don cry. This mami pikin, e don cry sotey e say e no sabi wetin wey dey happen. E no sabi wetin wey dey happen. How e pikin go manage do this kind of thing? For the other side, e big mami sef sef, e don collapse. Way no dey. I say the thing e pass all people dem, sotey people dem dey ask na question. Why this pikin go do this kind of thing? Mami don cry sotey air no dey sef sef for cry. E be dey na some kind of thing wey all man e dey ask na question. Near dem for that side for Nkongsamba 3, we hear say dem don already open investigate. Way no dey. I say way e no dey. How 12-year-old pikin e go take rope e hang himself? Na for kill mami, no? Even if na exam wey e fail, SEP na wetin? People dem dey wey dem don fail exam wey if we go give dem million, dem never hang. Pikin e fail exam. Whether na say the pa mami dem sef dem be don talk say if e no pass, dem go do yi bad, man e no sabi. But we hear say near dem just now, dem dey make investigate on top that palava. We go take wuna go for Kumba. Inside Kumba, how Kumba be dey? Na Kumba this. This early morning time, I be dey turn turn for town. All place e quiet. All business people inside house. One motor, you no see am. All place quiet. Na Kumba that. Palava country Sunday. Even business people their house, e no dey open at all at all. All man e lock. All place e quiet. Even okada, you no dey see am. Na Kumba that this early morning time. Na one one person wey we meet up am, e dey waka for road. As so we sef sef we be turn turn for road. As so we be dey turn turn, my foot e take me reach for Mabanda. Mabanda, Kumba 3 Council, na motor park be that, place wey motor dem dey make park. No one eye motor no dey dey, as wuna dey see am so. All sides e quiet. Some side dem dey wey bush e don cover. Government Bilingual High School Mabanda, school e don cover for seka say since pikin dem no dey come school. See class, as wey place grass e flop for all side. Government school Mabanda don lost inside grass. Na for seka why that wey Oga Mama DO, yes, Mama DO wey dem dey call am Epole Veclin, Veclin Epole Wane, as so we dey call am. Yi sef sef e hold yi own cutlass, e dey chapia. Yes, e say dem want am say make school turn back for September. So Mama DO sef sef be dey chapia, correct chapia. Na so too people dem for Mabanda dem comot. Dem say Mama DO no fit dey chapia yi one. You understand? So Mama DO, even be dem, Ketu dem, dem too dem dey dey, dem dey chapia grass. Dem say school e must to start for September. Sabi say this school, since wey the palava for Northwest Southwest e start, school e never open. So for seka that one, serious chapia, Government Bilingual High School Mabanda, dem say dem wan clear chapia the place so that dem go start for prepare. And dem say this one na community work. E mean say na work for Mabanda people dem. Dem say all Monday dem wey na country Sunday, dem go dey work. Ketu dem o, dem dey dey. People dem for inside Mabanda, dem sef sef dem dey dey wey dem say dem must to chapia for say make school e start. Papa dem, all dem dey comot outside, pikin dem, young boy dem, dem be dey outside for do that work this afternoon as wey I dey talk for this side. Make we hear wetin wey pa dem sef sef dem talk for Oga line. Na very good work for help the country. Na very good work. We like make the school come back to the country. We don over suffer. Yeah, for this September. We like make the school come back. Okay, Papa. Ashia for work. I dey talk so on behalf of the quarter head. Actually. For make we work that this place, because so that make school start for September. This communal labour, so we be very happy. Yes, we will continue for work every Monday. Yes, na some pa dem that wey dem comot for do work for inside Mabanda, Government Bilingual High School Mabanda, wey grass e be don swallow am all. School no be dey pass for dey. We pray say school e go pass as wey dem dey chapia the place. Make we hear wetin wey the Mama DO sef sef, Epole Wane Veclin, e talk for Oga line. Wey the population for Mabanda, the youth and even the parents, dem don comot say for the past 3 years, their pikin dem never dey go school, and dem no be happy about am. So dem be determined say the next, the coming academic year, school e must start. And for show their commitment, dem don decide for come start clear school wey don be abandoned completely for the past year. Grass e don cover the whole place. And dem know say dem no fit clear am all in one day. So dem don decide to come start clear for make sure say before September wan reach, the school e don be ready for receive their pikin dem. As you fit see, as dem wan come for come clean up, we get bee dem wey dem don comot for come support dem. And they themselves, dem don see the commitment wey the security forces dem don dey take am for keep dem safe for Mabanda. Dem don already trust forces of law and order. Dem know say we be ready for secure dem and make sure say dem be safe. Dem dey trust we already, and I assure dem say we will continue in the same light. And I pray say make the other youth dem for the other quarter, because we don already, we actually start some sensitization, but make the population understand say education e be very important, no matter the situation. And we pray say make the other youth dem for the other quarters dem for Kumba 3, make dem emulate example wey these people for Mabanda dem don do am so. Yes, na just thing that wey dey happen for Mabanda side. Na we own live image dem that we dey get am for Mabanda as wey the thing dey happen. Our eye dey for all corner for inside the country. Just now, we go enter for inside palava for smugglers. Pa Ni John Fru Ndi, or Pa Fru Ndi, as so we dey call am, or Ni Fru Ndi, as so wuna sabi, e be get e born day this week. Sabi say this born day for Ni John, e happen na just 1 week after wey dem be come thief yi for yi house for some one Friday, then dem lef yi back some one Saturday. So na for seka why that wey plenty people dem be come for come talk, Pa, happy born day for you. And Pa sef sef, e be dey play with yi pikin wey dem come give am for yi. Pa too, e glad say e dey so another 1 year e don add for inside the skin. But sabi say as wey people dey shidon, apart from say we be get even people dem dey come glad with Pa, say e don get another 1 year for yi age. We be get even people dem for God, pastor sef sef, e be dey dey for make small prayer for say make Pa e time e long again after wey dem catch yi dem lef yi. Sabi say another person dem be do too prayer for inside we Muslim, Islam. As wey dem dey prayer too, dem be prayer too for Islam for say make Pa e get plenty plenty long life for e before. Sabi say inside dem ngando sef sef, mala no be lack, as wey Pa sef sef e be just shidon for e corner, e be dey play with e small pikin wey dem come give am for e hand. Pa be get e fine cake wey dem don make am for yi. Yes, Pa John, e get e fine cake. Na one that, and even mimbo. Sabi say all dem no be na yi sef sef make am, na thing dem wey people dem bring am for outside for say make dem come glad Pa Ni John, Pa e birthday. Sabi say Pa sef sef take time for cut e own born day cake. As so wuna dey see so, this one dey happen, as so I talk, just 1 week after wey dem be lef yi, wey dem be come thief yi for house. So e be dey na palava for people dem for glad say Pa e see e born day for outside. Make we hear wetin wey pastor sef sef for Pa, pastor for church, e talk concerning Pa John Fru Ndi. Ni John Fru Ndi, His Excellency, na one of my Christians. Na my first service for Musang like their new pastor wey church e send am. And so we be meet up yi for church. We be hold church service with yi fine fine. And then after, during church service, e be take permission for thank God because some people dem be come take yi for this compound wey me and you dey dey so. Dem go with yi for some country wey we no know. But after all the wounds wey e be sustain, dem bring yi back for this compound fine. E dey fine now so. E also announce for we say today e don add 1 year for that plenty years wey God don give yi. And so we come for talk for yi say, Papa, make God more the number of years wey you get for stay for this ground. And then we also come for encourage yi say for this struggle, e no dey yi one, e dey with we. All we, we be part of the struggle, all we dey in the struggle. And we dey pray say someday God go bring all of this struggle, make e come finish. Then we go freely celebrate life in abundance in Jesus Christ. Na pastor that for Pa John Fru Ndi e church, Presbyterian Church for that side for Bamenda. Pa too, e be take time for answer time wey dem talk, dem sing for yi, talk for yi, ask yi say how old e dey. Make we hear am, na Pa e grand pikin sef sef, e dey sing, and other small pikin dem. Pa too be answer small. Make we go back for Ntarikon house for Pa Ni John. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? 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 I am plus one, two, three. I am plus one, two, three. I am plus one. I am plus one. I am plus one today. Many more years to you. Many more years to you. Many more years, many more years, many more years to you. Hip hooray! Yes, Ni John Fru Ndi, e don add 1 year since yesterday. So today, e don already start enjoy that new year. Happy born day for you, Pa Chairman, for that side for Bamenda. Inside Southwest, we land for Buea, na for inside SOWEDA sef sef, Southwest Development Authority, dem sef sef dem don get the new head boy dem. Sabi say na minister sef sef for palava agric, e sef sef e enter inside motor, e land for that side so for place wey dem call am say SOWEDA, for put the new big people dem on top chair. We get Dr. Ogok Ntui and even the other big man wey na board chair, wey minister don talk for dem say just now na their own time for do better work. Say no be na palava say dem go shidon, then dem go dey talk for dem say this one, this one, say dem wan see the change wey dem go bring am inside this arraignment. Sabi say na Pa Eneme, e be don first be for dey, but just now we get the new big man wey na Dr. Ogok Ntui, wey e own country dan sef sef e be dey dey, and the other big man sef sef wey dem all dem, dem don come put dem for chair. Dem sef sef dem don talk say just now na for continue and for make am say SOWEDA e be better place wey people dem go shidon for dey. After the ndamba dem, plus one wey Benin e comot Morocco, social media e don comot e own thing. Make man no laugh, e die. Wuna see am. Guy, guy, leave me, free me. Ma deal with this guy. You dey mad? Fatality. Finish him. Holy shit. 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 Yes, na just wey social media too comot e own for this palava ndamba wey e pass. Make we look quick quick wetin wey newspaper dem get am for we. We never forget that chapter. The Star newspaper wey dey outside this afternoon, country people dem, wetin be the strong thing dem for inside The Star newspaper for outside this afternoon? The Star dey tell we, minister sef sef, last last, e don turn turn for inside CDC farm dem wey dem be don abandon am for plenty time. As wey e be dey for inside Southwest, minister for agric palava, e go see CDC, e don talk say e dey so, make dem no cry. Sabi say Egypt Football Federation head boy and coach, all dem, dem don take by force pension for seka wowo play wey dem play for man ndamba. If you read tori too, palava Sonara, wey general manager, e don comot people dem, dem be keep dem for ngata for some half time. Other tori dem, you fit for read am inside The Star newspaper wey e dey outside. Median na some other one wey we look am for inside this afternoon. Inside The Median newspaper, dem dey tell we say Nkunkuma and e baby, as wey dem dey turn back for house, say dem be talk for dem come good for some better style, even na so we sabi thing wey be pass with dem for that side for Switzerland. Nalova Lyonga, minister for college book, dem say e make surprise waka for see as wey dem dey mark exam for GCE for Buea. E don glad plenty and e don talk say make dem continue for work. Ekema Patrick Esunge too, you fit read the tori wey dem don add yi another feather for work wey e dey do am. You fit read tori too, palava SOWEDA wey dem don put new big people dem on top chair. We enter for The Guardian Post wey dey outside. Inside The Guardian Post, dem dey tell we as wey another bomb wey e chakara, e don kill one person, e give cut for two people dem. Na for Lebialem, Southwest, wey the one e happen. Chapter for Northwest and Southwest, United Nations e don talk again on top this palava, how wey people dem for Northwest and Southwest dem dey shidon, as wey palava e dey so so go for some kana kana style. You go read tori too, palava Nkunkuma and e woman wey dem don turn back for house after their waka wey dem be waka go for place wey dem dey call am say Switzerland. Palava man ndamba, dem say Cameroon and Egypt, all dem, dem don comot after wey dem be play some kind of wowo play for inside place wey dem dey call am say Egypt. We enter for inside The Sun newspaper wey dey outside too, country people dem. Inside The Sun newspaper, dem dey tell we two sister dem sef sef dem don shoot dem sotey dem die na for Bamenda after wey dem talk say dem be Anglophone. Inside the same Sun newspaper, you go read as wey Nkunkuma e don turn back for country after some kind of waka wey make am for Switzerland. New head people dem for SOWEDA, dem don put dem for chair and dem sef sef dem don talk say dem get better face, dem get thing dem wey dem go do am for say make SOWEDA e go na only for before, for before. Sasse College sef sef, according to tori wey dem dey talk am for inside The Sun, Sasse e no go be again for side wey wuna sabi for this academic year for seka palava for Northwest and Southwest. Sasse just now, dem don change, dem go be now na for that side for Mutengene, according to book wey dem sign am. You read tori too inside The Advocate newspaper wey dem dey talk, dem say worst back for school, e dey come again, as wey CDC people dem sef sef dem dey so so cry, according to Advocate. Advocate sef sef, e talk on top palava tori man wey e sef sef e dey fight for say make thing dem dey go for before, make school e turn back. You fit read tori too wey you fit read am, palava for inside The Advocate, wey Reach Out e don help some 20 woman dem inside place wey dem call am say South West. Other tori dem, you fit buy Advocate for read am. The Post na some other one wey we look for inside this afternoon, country people dem. Inside The Post, dem dey tell we as wey work people dem for CDC, dem say if dem no give dem 20 billion like money wey dem dey owe dem, the work e no fit start, according to The Post newspaper. Inside The Post newspaper too, dem dey tell we dem don put new people dem for SOWEDA for chair. Minister for college book, Ma Pauline Nalova Lyonga, e make surprise waka for see people dem wey dey mark GCE site for inside Buea. Other tori dem, you fit read am for The Post newspaper wey e dey outside. Horizon na some other one wey e dey outside this morning time. Horizon newspaper, country people dem, dem dey tell we chapter for Northwest and Southwest, ngomna sef for Switzerland, e don confuse for seka say the people dem, dem don come wey dem get for talk peace with dem, dem sef sef dem no dey tanap straight on top this palava. You fit read too palava for wetin? SDF, wey we dey hear say dem sef sef dem dey chakara among dem. Wetin wey really happen wey SDF MP sef sef be dey talk about Ikombi, you fit read am inside the chapter for Horizon. The Info wey 1,000 people dem dey read am, dey tell we say Serge Espoir Matomba, e don go see Pa Ni John Fru Ndi for talk for yi say ashia and for give heart say make e so so continue for do work wey e dey do am. You go read tori too palava Mandamba wey dem don comot inside Mandamba wey dey pass for Egypt. You fit read tori too palava for here wey dey chop some girl soya sotey the girl e die for The Info newspaper wey e dey outside this afternoon. Eden newspaper na the other one that we look for inside. Inside the Eden newspaper, dem dey tell we say just now change e don be for SOWEDA. Dem say just now na people dem wey dem get plenty sense and one dem wey dem wan join head for work fine wey dem don put dem on top chair for SOWEDA. You go read tori too wey e concern JICAM, wey dem too dey talk for the kind condition and currency for money wey we country dey use am. Chapter too for inside waka for minister for college book wey e be dey for that side for Buea. You fit read am inside Eden newspaper wey e dey outside. Country people dem, na just so we see country for this afternoon. We wan say big thank you for all wuna for outside dey. Thank you, Zephyrin Ngondi. Thank you too Malis. Amos Fongo, e too, e be get hand for say make tori waka fine. All thing dey fine, we go jam head again when we meet up for some time with some other tori dem wey dey pass for inside we country wey we don keep am for one side. Sotey tomorrow, wuna hold am tight for outside.